Naimbag nga aldaw kanyayo amin. Hello, Bing! Aglalo kadagiti agbasbasa iti tayong Central School ken kadagiti naganakda. Siyak ni Ma'am Faith katatanga aldaw. Ibagak no kasano dagiti aramiden kadagiti agbasbasa dito'y tayong Central School para iti limited face-to-face classes. Nagapo ditoy iti impaulog ti Department of Education nga gabay para sa mag-aral, magulang, tagapag-alaga, guro sa mga gawain sa pagpapatupad ng limited face-to-face classes. At dalima nga section na ditoy. Umuna, sakbay nga umalis di balay. May kadwa, bayat ti panagdalyasat nga mapan di eskwela. May katlo, iunag di pag-eskwelaan. May kapat, no da di unag di pag-eskwelaan ken classroom. Ken may kalima, ti panagawid di balay. Mapantayo nga rod ti sakbay nga umalis di balay. Masapul ti ubing agdigos, agbuggo ti ima, mangan iti pambigat, ken uminom ti bitamina. Mangala ti alcohol nga pag-disinfect. Kan agusar ti cloth, wano di malabaan nga face mask, wano haan surgical face mask na adda. Mapantay mga ti may kadwa. Iti panagdalyasat nga mapan di eskwela. O saran lata ti face mask. At sa pasabali nga wagas iti ipapantayo di eskwela. Kadagiti agusar iti pampubliko nga pagluganan, masapol, haang nagpatpatang. Wenno haan, numan agpatang no kasapulan laen ken masapol haan daytoy nga napigsang. Masapol pay nga agdistansya. No personal nga lugan, ti usaren, aglalo kadagiti motor, motorbike, scooter, wenno bisikleta, agusar iti protective gear, kasla iti helmet, reflector, ken pads. Numatmagmag na, dumistansya. Ken haang agpatpatang ti napigsa. Ken wenno limitaran iti panagpatpatang, aglalo no haan nga kasapulan. May katlo nga section. Iunag iti eskwela. Dagtoy tagta ti video dagijay kindergarten nga imayda nag simulation. Nakausar da face mask nga usar nila. Ken nagpaala da ti temperature kadagiti school personnel nga naka-assign di triage. Hinugasan na pag-iima da iti sabon. Inuray ni Ma'am Dadijay kat nagigidanda nga napanjay pag-eskwelaan. Dagiti nagana kadwadang imbunag ngem handa nga simurutan ti classroomen. Napanday dyan ti designated waiting area. Kat surutan tayo lata dagiti aramiden kontra COVID. Kaslaki kumait ti panagusar ti face mask, agbuggo ti ima, kan agdistansya. Number 4 nga section, no dayi unag ti pag-eskwelaan ken classroom. Usaran lata ti face mask. Kanayon lata nga usaran ti alcohol no adda inig gamam. Makipasat iti inaldaw nga aramiden ni mestra wenno mestro rapid health check. Surutan pay dagiti naisip pa nga tugtugaw. Dagitoy ket adda maysa wenno duwa nga metro ti kaadayuna. Numet agbaen wenno aguyet umadayo kadagiti kakadwa. Agusar iti panyo, tisyo, wenno haan iti uneg nga parte iti siko. Ijay nga aguyet wenno agbaen. Bugwan di ima no nalpas nga baen wenno naguyet. Wenno haan agusar ti alcohol.
Ket numat mapandi banyo, siguraduan nga aghugas ti ima, sakbay agsubligay pag-eskwelaan. No recess, agyan digay lugar, haang nga rumwar. Bugwan ti ima wano haan ag alcohol, sakbay ken malpas nga ag mangan. Haang nga makikadkadwa, ken aglalo no panagaawid ton. Dadtoy dagiti kindergarten manen nga nag-simulation. Sinurot da dagiti surutan dagiti umunegan ken rumwaran dijay pag-eskwelaan. May kalima, no agawid jay balayan, usaran lata di face mask. Ada sa basabali nga kita iti panagawid. Kadagiti agusar iti pampubliko nga pagluganan, haan nga agpatpatang ken wenno haan numan kasapulan, haan nga napigsa ti panagpatang. Dumistansya lata kadagiti kakadwa. Numet personal nga lugan to saren, kasla kumaiti motor, bisikleta, scooter, agusar iti protection, kas kumaiti helmet, reflector, ken pad. Numagmag namet, dumistansya kadagiti kakadwa. Haang agpatang tinapigsa, limitaran ti panakipatang. Wenno haan limitaran ti panakipatang. No haang nga kasapulan. No makasangpet si balay, agina nagiruwar. Ibeleng nga nasaya, di surgical face mask, di pagbasuraan. I-disinfect dagiti gamit. Ken agtigos, sakbay nga mapan, makikadwa kadagiti pamilya tayo. So, digi nga rod ubing, ti surutan tayton, no may kayo agbasa. Excited kayo kadin? Wen, si kami nga memestrayo, excited kami pay, umay kayon, ag limited face-to-face dito eskwela. Aging gana ti sumaruno nga panagkikita tayo, bareng no jay unag to ti eskwelan, dito ni Ma'am Faith, agpakpakadan kada kayo. Stay safe! Bye-bye!